Belai ke hambai pila joto hasteni tiprasa rokno tei hasteni lukurokno tini sarai jorani joto ani hamjakma tei chobani chibai yafaru teibo chini oro joto social media faisok fainai rokno tei dofani channel rokno hambai tini chung press meet khainani thangui ma tongkha bwskangni 1 tarik sini Tipra motha killa block committee tei YTF tei TWF by khlai joto thansa khlai killa RD block go deputation ronani thangui tongo o press meet phai manjak phaikha sini district ni YTF ni vice president tei sini block ni Tipra motha block ni secretary tei sini treasurer knui tei sini oro killa Tipra motha ni members tei oro joto bubagrani warriors sengkrak rokno tini oro phaisok phaijak omano chung bwskangni 1 tarik Saturday o chung sini killa Tipra motha tei bubagrani thansani mare bai chung killa block o deputation ronani thangui tongo sini deputation thik 10 ta ni ono sini o party office o gathering nai boni yagulo chung 1 ta ni bisingono जों किल्ला RD block go हावै थांनाय o किल्ला RD block go जों deputation रनाय o deputation रनानि सिनि बरक फाइमानजाक फाइनाय प्राय 2 থেকে 2500 फाइ सक फाइनाय हानि बागै ताबक जतनो खाटुं खाजां लाइजाक सिनि बस्कांनि 1 तारिख जतनो सिनि o थानसानि मारिनो फुनुगै रलायनाय सिनि चबा कतरनो जों फुनुगै रलायनाय हानि बागै सिनि joto o 30 bagma constituency ningai sini joto bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok tabok reading laijak just sini 1 tarik ni simi जों naising tonglayo 1 tarik sok phaikangkene sini o chobano joto hasteni Tipra sarok hasteni lukurok nogoi mannai sini deputation emon je deputation nai जों kebono kiriya जों kebono lachia sini man thaino sanani bangai जों deputation kotor khainani thangui tong kaisa singmo noni je deputation khaitani wa bo demand no tibi ni rok ora deputation khaijak nai bo bishoyno tibi belaike hambai sungmani bagai nini sungmung belaike nangmani sini deputation no sini demand tongnai number 1 sini bwskango BC election jekphano ma khainai BC election khaiyang kangke जों tei bsoba kotor thangnai number 2 o sini kok brokno roman script bai ma khainai o demand tongnai number 3 o 2022-23 ningui prime minister awas jojona PMAY tongnai boni yagulo tongnai sini awas plus jojona tongnai boni yagulo sini BC election o je elected khlai monitoring tongnai rok chief executive officer approval khai rahmani borok bai samung jekphano ma khainai omotai khlai sini demand tongnai gobang mano tei sini demand tongo MGN rega tei sini blog o je corruption cholai tongmani je gutala cholai tongmani sini o demand tongnai tei sini monitoring je chief executive officer CEO je bo selected khai rahmani sini protector BCO monitoring committee songjak tongo borok bai jekbano samung khaiyangkene tei busung bwskangni o choba kotor khainai o chobani yagulo chung tongmungno block deputation roi mane yangkhangke जों joto jaga sini killa RD block amchayo 16 ta village committee tongmani 16 ta village committee जों tala roi ronai takhorok haini bagai जों tabok joto reading laijak sudu जों oro jotono bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok जों 1 tarik ni simi naising tongo 1 tarik phaikangke chini oro 2000 ya 2500 ya 3000 gathering ungoi जों block deputation ronani thangui tongo haini bagai ke butawanandi जों amano kok kusare sini social media te press meet ni bisingti phaidi sini Tipra sarok tabok thansano hamjak yakho tabok thansano sajak yakho bubagrano hamjak yakho hongkangke phaidi जों paithago bubagrano joraro layane paithago bubagrano जों kaplai khailayane paithago sung mongte kaisa noni je deputation khaitani wa kuno noglai rokna phada phainai ma hai rok ni ready khaijak belaike hambai
chini block deputation no chini oro nograi kotorngai phai manjak phainai ADC haphangni samungsari phang okra honorable CM borom gnang sar purno chandra jamatia phai sok phainai tei boni logeo phai sok phainai chini EM MDCs rok bo phai sok phainai central ni bo phai sok phainai tei chini district ni ngai jotono phai sok phainai haini bagai sung jotono tabok bubagra ni ngai sung jora ro lainai hnai paithago sung okhalaijak tongmung no sung thansang yangkhangkhe chini je tiprasani hamkhrai chini tiprasani manthai chini yok samung sok phaya khanai haini bagai ni sung omo sung bwskango 1 tarik deputation ro thanio chini thansano phunugui ronai chini thansano sung jotono no hasteni tiprasarok no chini killa block under tabokbo bubagrani sengkrak rok tongkha hnoi sung proman roi phunugui ronai hnai no sung tinini press meet khaimani kisisa sung jora manakha hani bagai jotono no hambai tei jotono no khulumbai ka hambai।